Yes, if you dey watch me live, I dey for Island Market. This one your street yarns from Wazobia TV. Make e no touch you die. How market? No question again. How market today? Simple. How market today? You can see where I dey. Dem dey sell different things. Market dey go on. You know that kind thing. I dey with this bros now. Bros come. I dey with this bros now. We make sure say yes, we wan know how market be today. Still on the street yarns, Wazobia TV, no touch the dial. Channel 195 StarTimes, no touch the dial. Oh shit, Philip, don't touch the dial. Brother, how far now? How market today? How market today? Fine. We thank God. We thank God very well. You don sell well well today? By the grace of God, we go dey sell. We sell. You don sell a bit? Yes, small small. Why you dey hide your rice? Why I no go hide my rice? Nobody wey no dey chop. You wan video me with my rice? Chop as you like. I go chop as my life, Chop as you like. But you no go. Why are you go video me? No, e no mean anything. No mean anything. Yes. Thank you very much. Thank God. Yeah. The matter. Oh shit, Philip. Madam, how market today? Market dey fine now. You don sell well well today? I don sell well well. Like how many? 20K, 40K? Like 50,000. Like 50,000. God go bless you. Amen. So market sell well today, abi? Market sell well today. All right. Oh shit, Philip. Pra. This is Wazobia TV. Na you dey sell here, abi? Na me dey sell. Yeah, how market today? We thank God. You sure? Thank God. Wetin you dey sell? Na cloth I dey sell. Na cloth. This one na cloth, abi na bedsheet? Material. Which kind material? You don dey lie say na material you dey sell. And madam, how market today? Fine. Eh? Fine. You sure? Market dey fine now. The woman never sell, na make am say fine. Talk am slowly. Wetin you sell? You go sell in Jesus' name. Father Lord. Why your face be like this? Na so e be like. You never sell? I never sell. Una don sell today? Na bad market. How market today? We thank God. We thank God. You don sell like 100K, 1 million, abi? If you don sell, your face no be like this. You go sell in Jesus' name. Amen. Father Lord, shake him out. How your market today? We thank God, sha, we dey do am small small. Wetin you dey sell? Na belt me dey sell for Tinubu. Different kind of belt, abi? Different kind of belt, designers, anyone you like. Designers, abi? Yeah, sir, yeah, varieties, anyone you like. Abeg, let me show all this belt. Show am, show am, show am, oga mi. All right, this market, what is the name of this market? Tinubu Market. Okay, Tinubu Market, Yeah. For Tinubu Square. For Manlas, yeah, opposite Manlas. For Manlas. Still on the matter, this one, your street yarns. Wetin I just come do today na to enter market, ask people how market be today. I know say so many Nigerians dey pass through stress, know so many things, but I tell you say, mo feel am, mo feel how dem dey feel inside the market. Mo know how dem dey feel inside the market. Okay, na boss. Lawyer. How market today? Market today? Leave am, no say me hold am. How market today? Market today fine now. You sell, abi? I dey sell small small o, but dollar dey kill us o. Okay, dollars dey kill you. Ah man, na the thing wey I dey yarn for you o. Make dey do something about this dollar because we no fit buy without dollar. Nigeria no dey manufacture anything o. Okay. At all. How far? How far? Yeah, come tell us how market be today. Yeah, if you dey watch me live, this one your street yarns from Wazobia TV. I dey for Tinubu Square Market. All right, wetin una dey deal on here? We dey sell ladies jean. Ladies jean? Yeah. Only ladies jean, abi? Chinos, bomb shorts for ladies only. We get jeans shirts, everything for ladies. All right now. So how market be today? We thank God, sha, dem dey enter one by one, sha. Dollars no dey affect you? Ah, dey affect o. Okay, now as you dey now, wetin be the name of your shop? Na Adeyinka Adedoja Investment. Okay, Adeyinka Adedoja Investment for Tinubu Square, abi? Yeah. Straight on the matter. All right, I hang out one of the marketer here. One of them wey be say here, dey make things happen here. Still on the street here for Wazobia TV. Make you no touch it. Like, wetin be your name? Miriam. Miriam. Pra, pra. Miriam, where your second? All right, this one na your street yarns, Wazobia TV. Still on the street yarns from Wazobia TV. Make you no touch it. Still on the matter. Madam, how far you dey now? I dey fine. Which market be this? Na Balogun Market. Balogun Market. Wetin you dey sell? I dey sell cloth. I know say na cloth you dey sell, no be iron you dey sell before. Na US cloth I dey sell. US cloth. We dey enter market dey ask say how market today. Market is fine. You sure? It's not fine like that, sha, because of the dollar price. Yeah. Everything is costly inside market now. Okay. We want the dollar to reduce. That is our problem now. Okay, once the dollar reduce. Yes, our things go dey better small. Okay. Because many people are complaining about the price of our market. Okay. We want it to reduce. At least you sell small more than before, sha. No, we Like, say low well well. Yes, e low well well. All right. Market is very bad because of the dollar. All right, cool. Still on the matter. All right, still on the matter. You don hear her, she don talk her own finish. Wetin you dey sell? I dey sell polo t-shirt. Polo t-shirt and everything. Yes. But you don sell today? I never sell. Market dey dull. Market dey dull. Hey, yeah, why e dey dull like that? I don't know whether na because of this election. I don't know. Because of the election? Yes. Anyhow, but na only today don dey dull? No, like, as we dey here, na only on Mondays we dey always sell market. Tuesday market dey always dey dull. Monday, Wednesday and Friday. Okay. Yes. All right, then, no wahala. Still on the matter, street yarns. How market today? How market today? Who dey here? Who dey here? Who be the owner here? How far? No, no, I no go inside because of camera. Good dark. Wetin you dey sell? T-shirt na, fashion designer, fashion designer. Yeah. Your shop dey inside, abi? Yeah. How market today? Market dey dull o. Market dey very, very dull. No be lie, I dey tell you. Why? Wetin dey cause am? Na this election o, election, election. Election. But we thank God say we still dey come out dey sell our daily bread. Okay, then, no wahala. Wetin be your name? My name na Richard. Richard. Richard Mofedamijo. Richard Okeke. Richard Okeke is still on the street, yes. Po, po, po. Madam, wetin you sell today? Na agbalumo I sell na. You sell well well. I thank the Lord sha. You know say you dey hawk now. Na hawk you dey hawk now. Yes na. Leg no dey pain you? Thank God, leg no dey pain me. Like where you dey trek reach? Ah ah, you abeg leave me. Let me say they need to give drug for tracheomycin, huh? Abeg, no need. This woman need to swallow tracheomycin drugs. Come now, you dey stand like oga, na you dey pay my salary. Come here. How far? How market today? Yeah, I dey fine. You sure? Yes, of course. Yeah. Yeah. You do, wetin you dey sell? I dey sell jeans na, market jeans. Market jeans? Yes. For inside market here? Of course, yeah, this Mandilas. For For this Mandilas. Mandilas or na Mandalas? Anyone wey you call am. This guy na bad guy. The guy no even sabi talk sef. They call am Mandilas. He say one thing, one thing, one thing. I go slap your ear. Abeg, no slap me o. All right, how market today? We thank God, we thank God. You sell, abi? I sell. You sell well well? I sell well well, yes. You sure? Yes, of course. And others dey cry say dem no sell. That one na their luck na. You dey blow powder dey sell? I no dey blow powder dey sell o. Na my God dey do am for me o. Na your God dey do am for you? Na my God dey do am for me. You sure? Of course. I dey see your face like ritualist o. Wait, wait, wait. Guy, no dey cool down, cool down. Your blood too dey hot. Yeah. Yeah, wetin be your name? CJ. CJ Mama, CJ Mama, abi? Ezaya, CJ Ezaya. CJ Ezaya. You know say I say na Igbo man, confirm Igbo man. Ala, na we get here na. Na you get here. Na we get here, Igbo, na you get here. Na we get here. Yes na. No follow him mouth, no be him get here, no be say he say na him get here, fit na come go meet am. Na come meet am for road o. Na joke him dey o. Which market you dey sell here? I sell t-shirts. I dey on t-shirts. Only t-shirt, eh? Yeah. Ah, you sell today? Yeah, I've sold something today. How market today? Thank God. Today still dey sha halfway. So maybe before evening you go sell more now. Exactly. All right, you dey sure? How the lifestyle in the market here? Dem dey treat una well? No, yes, we're okay. We don't have any problem with them. You sure? Well, well, well. Agbero, Omonile, all those things. We are working together, no problem. You are working together. This guy is a politician. CJ is a politician. Still on the matter, street yarns, Wazobia TV, no touch that. No, how market today? My brother, we no sell o. Still on the matter. My guy, cool down there. Wetin you dey sell? Ah, jeans now. Wetin you dey sell? On top the level na jeans now. Jeans, eh? Yeah. Where your side? See my shop here now. My guy, how market today? Thank God, my brother. You sell? Yes. Wetin you sell? Na belt you dey sell? Yes. You sure when you sell finish, wetin you dey use your money do? Ah, my children, you dey pay their school fees. You sure? You sure say no dey take igbo? No. You sure? Yes. But the way you be so, I believe say, ah, no, no. I man dem good, ah. I'm a old man, I no dey take am. I man dem respect to the Most High, dem Babylon soldier. Kpeke, kpeke. Thank God, my brother. Yeah, man. How far? Yeah, I'm cool, man. This guy voice not good. How far? Mr. Man, I'm cool. Wetin be your name? My name na Kama. Kama from Wazobia TV. All right, you're still on the matter. I dey hear you. No dey show yourself. No dey show yourself. I will comot this your beer. If you comot am, you kill me be that. All right, Kama, wetin you dey sell? I dey sell jean and shirt and t-shirt. Na your shop be this? No, my shop dey inside. Dey the other side there. How market today? Ah, thank God, because we never sell o, but you know say our talk na suffering and smiling. We dey talk say we thank God. Still on the matter. God bless you. No wahala. All right. All right, if you dey watch me live, if you dey watch me live for Wazobia TV, channel 195, StarTimes, don touch the dial. Street Yarns with MC Shaggy. Today one, how market? Na be the question. I mean, enter market, come ask how market. You dey sell, abi you no dey sell? You dey buy, abi you no dey buy? Wetin be the cause? Dollar rise, abi na dollar fall? Still on the matter, Wazobia TV. Street Yarns. How? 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 How?